Það alveg hægt að gleyma sér í heilan klukkutíma niðri við höfnin í Hafraþorpi. Já, og meira að segja heilt síðdegi ef manni sýnir svo. Þegar Bláman litli og vinir hans komu niður á höfn var ævinlega eitthvað á seyði þar. Skip voru að koma eða fara, menn að leika sér á seglbátum, skeljar og smásteinar og reka við lág allt. Og svo auðvitað báturinn hans Sævars gamla. Það var fyrir algjöra tilviljun þegar börnin hittu Sævar gamla fyrst. Hrappur Vestmann efndi til keppni í steinkasti. Þau áttu að hitta járnstaur og láta heyrast skemmtilegt glamur. Bláman litli, sem ekki mjög slyngur grjótkastari, hitti ekki staurinn. Steinninn hans lenti í bátnum, þá heyrðu þau einhvern hávað úr bátnum og höfuð gamals manns kom í ljós. Sjóreining í augsýn, allir upp á þiljur, verjist óþokkunum. Þau urðu dauðhrædd við þennan hvítskeggjaða mann. Fyrirgefðu, herra, sagði Bláman litli. Þetta var steinninn minn, ég engin sjóræningi. Það hvein í þeim gamla eins og besta þokulúðri. Ég verð að trúa þér. Komið og hjálpið mér að tína saman rekaði svo ég geti kveikt bál til að hita mér te. Börnunum létti heilmikið, get ég sagt ykkur. Þegar einhver biður mann að hjálpa sér að hita te, getur varla verið hann sé neitt óvinur manns. Þau tíndu saman rekafið og gamli maðurinn útbjóð sér málsverð og gaf hverju þeirra eina bakaða kartöflu sem var hörð að utan en lunga mjúk innan í. Hann sagði þeim að fyrir mörgum árum hefði hann verið sjómaður, en svo hefði hann hætti og ætti nú heim í þessum gamla bát. Í hvers skipti sem börnin fóru niður á höfn eftir þetta, kölluðu þau Hæ hó, herra Sævar! Og ef hann var heima, kom hann út og spjallaði við þau smá stund. Og hann sagði þeim sögur. Af ferðum umhverfis jörðina, suðurhafsegjum og háskalegum sjóferðum. Og hann söng fyrir þau sjóaralög. Það eru lög sem sjómenn syngja, eins og til dæmis Hæ hó, hann opnar augun, hæ hó, hann opnar augun, hæ hó, hann opnar augun, eldsnemma að morgni. Það hlýtur að vera algjört æði að vera sjóari, sagði Raggi rauðmagi í hvert einasta skipti sem hann heyrði nýja sögu eða nýtt lag. Og hún nú erfið sjómannsævin, sagði Sævar gamli þá. Þetta ekki fyrir landkrabba. Þau veltuði mikið fyrir sér hvað Sævar var í gamall. Raggi sagði hann hlyti að vera að minnstakosti 200 ára, því að hann væri með svo mörg hvít hár á höfðinu. Láttu ekki eins og bjáni, sagði Elísabet Leiknisdóttir. Það engin 200 ára, en hann gæti alveg verið 100 ára. Hann var náttúrulega ekki 100 ára heldur, en hann vildi ekki segja þeim hvað hann var gamall. Það var nú einu sinni leyndarmálið hans. Dag nokkurn, þegar þau komu niður á ströndina, sáðu Sævar gamla þar sem hann stóð hjá bátnum sínum og talaði við feita konu með gleraugu. Konan benti á bátinn og svo yfir höfnina. Þá benti Sævar gamla á bátinn sinn og skók hnefann framan í konuna. Svo pötuðu bæði og bentu henn lengi. Þegar konan loksins fór, hlupuðu til Sævars gamla til að komast að því hvað væri á seyði. Hæ hó, félagar, sagði Sævar gamli, en öll gleði var horfin úr rödd hans. Hann sagði þeim að kvöldið áður hefði verið vonsku veður og báturinn hans hefði skemmst talsvert. Konan var frá félagsmálastofnuninni. Hún hefði fengið fyrirmæli að telja hann á að flytja á elliheimili þorpsins. En ég sagði henni bara að hypja sig, sagði Sævar gamli. Elliheimili ágætt fyrir suma, en ég verð að hafa nóg að hreinu loft í kringum mig. En gallinn sá að ég get ekki búið lengur í þessu skrifli. Hann að brotna í spón. Ef ég ætti bara dálítið peninga, þá get ég keypt bátinn þarna út frá. Og hann benti á miklu betri bát sem lá nýmálaður í fjörunni skammt frá þeim. Á leiðinni heim töluðu börnin heilmikið það hvað það væri hræðilegt ef Sævar gamli þurfti að flytja burt af ströndinni. Af hverju förum við ekki í styrktargöngu og söfnum nógu miklu af peningum til þess að Sævar geti keypt sér nýjan bát? Sagði Bláman litli. Það er fín hugmynd. En hann má ekki halda að sé neinn góðgerðarstarfsemi, sagði Elísabet. Frú Glömmur getur ábyggilega að gefa okkur góð ráð og leiðbeiningar. Frú Glömmurum fannst þetta ofsa fín hugmynd og hún sagði þeim hvað þau ætti að gera. Þið látið fólk skrifa nafni sitt á blað og lofa að styrkja ykkur svo og svo marga krónur fyrir hvern kílómetra sem þið gangið.
til dæmis 5 krónur á kílómetra. Og ef þið gangið 5 kílómetra það 25 krónur. Þegar þau voru búin að fá nógu mörg nöfn, sagði Elísabet Leiknisdóttir. Jæja, hvar eigum við þá að ganga? Frú Glaumvör var búin að segja lögreglunni frá göngunni, en það verður maður alltaf að gera. Og lögreglumaðurinn hafði verið svolítið smeykur við að leyfa börnunum að ganga eftir götunum í þorpinu þar sem umferðin mest. En þá sagði Völundur: hvers vegna gangið ekki yfir heiðina milli Rósaþorps og Hafraþorps? Þá þurfið þið eiginlega aldrei að ganga á vegi. En það eru eintómar brekkur, sagði Hrappur Vestmann. Svo hringdi mér einhver og þá var að bera mig heim. Það hringdir þér enginn, sagði Elísabet. Ég skal vera næst og eftir þér. Næsta laugardagsmorgun hittust þau á torginu. Völundur hafði komið með skrefamælinn sinn. Það lítið tæki sem maður bindur við fótinn á sig og það mælir hvað maður gengur langt. Það tikkar í hvert skipti sem maður gengur eitt skref. Blámann litli sagði að sig langaði til að fá að vera með skrefamælinn og Völundur batt hann á fótinn á hann. Gangi ykkur vel, sagði hann, og leggið nú í hann. Og svo þaut hann af stað á skellinörunni sinni. Blámann litli var fremstur fyrstu 200 metrana. Þá hrasaði hann og dróst aftur úr. En þetta var vitaskuld engin kappganga og Raggi rauðmaði sá að þau héldu hópinn. Hann mjög duglegur við svoleiðis að hugsa annað. Svo beygðu út af veginn, út á stíginn yfir heiðina. Þá þurfti Blámann litli að stansa vegna þess að skrefamælirinn datt á honum. Ég skal gera þetta, sagði Hrappur Vestmann og batt mælinn á hann aftur. Það var geysilega erfitt að ganga upp allar brekkurnar, en Elísabet hafði samt tíma til að skoða blómstöku sinnum meðan strákarnir voru að ná henni. Allt í einu sagði Raggi: hvar Hrappur? Hann hefur áreiðanlega falið sig einhvers staðar, sagði Elísabet. Við skulum bara halda áfram. Völundur og frú Glaumvör voru upp á hæð og Völundur sá í sjónaukanum sínum hvar Hrappur laumaðist út af stígnum. Hann var að reyna að stytta sér leið til þess að vera fyrstur upp, en hann lenti í miklu brattari brekkum og var nokkrum mínútum seinni en hinn börnin. Það var nú bara mátulegt á hann. En það skelli hlóðu þau á honum en þau gengu niður hlíðina hinum megin. Þegar þau komu niður á veginn, sáu þau dálítið sem kom þeim þægilega á óvart. Þar biðu Stígur og Skúrhildur Vestmann og frú Magnhildur eftir þeim. Þau hefðu komið þangað í sendibílum hans Stígs og hvað haldið þið? Þau voru með gos handa krökkunum að því að nú voru þau hálfnuð. Þið standið ykkur bara vel, sagði frú Magnhildur. En þið megið ekki stansa á lengi, þá verður orðið dimmt þegar þið komið heim. Þá lögðu þau af stað aftur upp hæðina. Þau voru orðin ansi þreytt í fótunum og ég get sagt ykkur þau urðu fegin þegar þau komu upp. Hrappur Vestmann reyndi ekkert að stytta sér leið í þetta sinn. Til hamingju, hrópaði Völundur. Þá bara að skeiða undan brekkunni og heim. Loks komust þau niður á veginn og sáu þorpið. Það fyrsta sem Blámann litli gerði var að gefa hinum börnunum smá gusu af vatni úr lindinni. Það var mjög hressandi. Ljósmyndarinn tók mynd af þeim og sagði: Þetta verður aðaleg fréttin í Hafratíðindum í næstu viku. Hvað gengum við marga kílómetra? spurði Elísabet. Við skulum sjá hvað skrefamælirinn segir. Æ, Blámann minn, þú hefur verið með hann öfugan. Það var alveg rétt hjá henni og skrefamælirinn hafði ekki talið neina kílómetra. Þið munið að Hrappur Vestmann hafði bundið hann á Blámann litla þegar hann losnaði. Ég viss að þú hefur gert þetta viljandi, sagði Elísabet. Þetta var bara í gamni, tautaði Hrappur. Þetta ljóta, stundi Blámann litli. Þá veit enginn að við höfum gengið neina kílómetra. Hvað eigum við að gera? En Elísabet dó ekki ráðalaus. Það gerir hún aldrei. Hún mjög góð í stærðfræði. Þau komu við heima hjá henni og hún náði í landakort og bandspott og reglustrýku og hún mældi nákvæmlega hvað þau höfðu gengið langt. 6 kílómetra. Frú Glaumvör kvittaði á blöðin þeirra og þá gátu þau farið að innheimta peningana hjá fólkinu sem hafði lofað að styrkja þau. Sævar gamli vissi varla hvað hann átti að segja þegar frú Glaumvör og börnin komu til hans með alla peningana. En strax og hann fluttur á nýja heimilið, bauð hann öllum í snarl á ströndinni. Hann gaf þeim rækjur og bakað kartöflur. Frú Magnhildi fannst mjög gaman að fá nú loksins að sjá Sævar gamla og kom með nokkrar heimabakaðar strandbollur. Henni fannst það vel við hæfið þarna í fjörunni.